Hola, aquí te comparto un spoiler de Veteran Series basados en el libro. ¿UEA? Esta voz baja familiar hizo que mis manos que revolvían el café se detuvieran por un momento. Miré la figura alta que entraba en la habitación. Hoy vestía una camisa gris y pantalones negros. El pelo de su frente estaba peinado hacia atrás, para que su cara pudiera verse claramente. ¿Por qué no contestaste el teléfono? Preguntó en voz baja mirándome con ojos profundos que eran como alfileres y agujas um, en realidad estaba hablando de eso en ese entonces no vi el teléfono porque ¿qué pasa? pregunté de vuelta quien levantó la comisura de su boca inclinó el cuerpo lentamente y el leve oloramento de su cuerpo pareció desvanecerse solo quería preguntarte algo quién se para detrás de mí su cuerpo casi presionando contra mi espalda y el cálido aliento que exhala golpeó contra el lóbulo de mi oreja, haciéndome picar un poco. King, lo que dijiste antes de salir del auto el sábado pasado. King, ¿es lo mismo que pensaba? Uea. Mm, King, ¿querías decir amigos con beneficios? ¿Estás de acuerdo? Al escuchar su voz profunda resonar lentamente en mis oídos, aunque no me tocaba, ya me estaba asfixiando. Y siempre sentía todo mi cuerpo envuelto en sus brazos. Ese día, oea olvídalo. Está bien. Solo dije casualmente, murmuré, y francamente todavía tengo mis dudas. Admito que quería intentarlo, pero después de sobrepensar los pros y los contras, ¿sería una relación así demasiado frívola? King, pruébalo, no será difícil. Es bueno para los dos. Las yemas de sus dedos delgados cruzan suavemente la carne suave en la parte posterior de mi cuello el toque que me hace un poco sensible, los finos vellos en la piel que erizan ligeramente y tengo que volverme para mirar al hombre que levanta las cejas. Wea, ¿te estás burlando de mí? quién bueno, si estamos de acuerdo obtendremos un ganar-ganar. Levantó la comisura de su boca. La sonrisa astuta reveló un toque de maldad. Y de alguna manera falló. ¿En serio? No importa cuánto lo odie, no puedo evitar rechazarlo en ese momento. Se ve tan atractivo. No me sorprende en absoluto por qué tantas chicas lo quieren de alguna manera. King es muy consciente de sus propios encantos. También sabe cómo usar sus propias fuerzas. King. Ninguno de nosotros se enamorará el uno del otro. King acercó lentamente su rostro y la punta de su afilada nariz tocó ligeramente mi mejilla. Uea, retrocede. King. ¿Quieres probarlo? Solo una vez. Si no te gusta, el grito de Jade vino de lejos y rápidamente lo empujé para girar su cuerpo. Así que estás aquí. Jade entró en la cocina con una sonrisa. Jade, ¿qué haces aquí? El tono de Aiking sonaba un poco molesto y Jade vino y se paró a mi lado. Vine para ayudar a la hermana Faye a hacer café. Dijo que le dolía la pierna y que no podía caminar libremente. Como miembros del departamento tenemos que cuidarnos unos a otros. Después de explicárselo, Bea con entusiasmo tomó una taza y preparó café en silencio. Jade, ves que King, tengo algo sucio en la cara? Jade vio que su mejor amigo lo estaba mirando e inconscientemente extendió la mano y se tocó la cara. La persona en cuestión suspiró desde su pecho y se alejó de la habitación. Jade tuvo que darse la vuelta y mirarme. Jade, tengo algo sucio en la cara? No hay nada. Pensando en la expresión molesta de la otra parte, no pude evitar levantar la comisura de la boca. Sé que tengo un mal corazón. Cada vez que veo su expresión de enojo, me siento tan feliz. Construyendo mi propia felicidad sobre el sufrimiento de los demás, parece que mi personalidad es igual de mala. Una y otra vez, en realidad, he pensado en la respuesta, pero sigo siendo cauteloso y estoy un poco decepcionado por esta idea inimaginablemente audaz. Es la primera vez que quiero volverme loco en mi vida, al menos es solo un momento de todas las desgracias que he encontrado en mi vida, pero otra voz dentro de mí advierte que no lo haga. No vayas más allá de tus límites, no te arriesgues.